Vamos a realizar el procedimiento de vista posterior de una persona adulta. Primeramente vamos a hablar sobre las líneas. Este es la línea media escapular. Luego tenemos línea medial posterior, que se parte en dos, que son derecha y la izquierda. Luego tenemos las líneas imaginarias horizontales. Para ello vamos a tomar 4 hipófisis espinosas. La primera tenemos la T1, la T3, la T7 y la T10. Y ahora vamos a hablar sobre los cuadrantes. Primero tenemos el cuadrante 1 y 2, que viene a ser el lóbulo inferior y el segmento inferior. El lóbulo 3 y 4 viene a ser el lóbulo inferior y el segmento lateral. El lóbulo 5 y 6 viene a ser el lóbulo inferior y el segmento apical. Y el cuadrante 7 viene a ser el lóbulo superior y el segmento apical. Y el cuadrante 8 viene a ser el lóbulo superior y el segmento posterior. Ahora vamos a continuar con la cara anterior de la persona adulta. Primeramente vamos a hacer acá, que son la línea esternal, que es acá. Luego tenemos línea mamaria, su propio nombre lo dice. Son línea acá de la mamaria, que son media clavicular acá, ¿no? Luego tenemos línea axilar anterior, que son acá. Ahora vamos a hablar de las costillitas, que vamos a ubicarlo acá, ¿no? Y acá tenemos la costilla 1, acá tenemos la costilla 6 y acá tenemos la costilla 8. Luego pasamos a hablar sobre los cuadrantes. El cuadrante 9 y el cuadrante 10 pertenecen al lóbulo inferior segmento anterior. El cuadrante 11 pertenece al lóbulo medio. El cuadrante 12 pertenece al lóbulo superior língula. El cuadrante 13 y 14 viene a ser el lóbulo superior y el segmento anterior. El lóbulo 15 y la 16 viene a ser el lóbulo superior y el segmento apical. Ahora vamos a continuar, vamos a ocultar al paciente, y ya hemos terminado con los cuadrantes, y ahora continuamos con la ocultación. La ocultación siempre es de abajo hacia arriba. Empezamos ahora. Ya, aquí vamos a hablar al paciente que inhale y exhale. Inhala. Inhale y exhale. Inhale y exhale. Inhale y exhale. Inhale. Inhale y exhale. Ya, vamos a continuar con la ocultación, que viene a ser la cara anterior. Vamos a continuar con la paciente. De igual manera vamos a indicar al paciente que inhale y exhale. Inhala.
exhale. Inhala y exhale. Inhale, exhale, inhale, exhale, inhale y exhale, inhale y exhale. Estamos finalizando con la paciente, con la ocultación y con los cuadrantes que hemos indicado anteriormente. Eso sería todo, profesora. Muchas gracias.